Ha, morning. Awa sapa hari ni? Oh, deh maso kito sapa. Oloh lah, awanyo sapa. Mari lah 5 minit nati nok balik. Hah? Balik, balik ah, balik, balik. Balik? Syu, syu. Balik. Lepah tu balik nanti keno ngepek pulok. Balik, balik, balik. Betul eh? Kito main nanti eh. Kecek banyok, balik oh kato. Oh, oh, oh. Buat apo? Bo nok buat gapo ni? Hah? Bo nok buat gapo ni? Bawa kipuh lah. Tak ayo, tak ayo, letok jah, biar Aina buat, letok jah. Hah? Tak ayo. Kalau Bo gi duduk, bo laye cerito jah. Tak apo, Aina buat ko kijo. Oh. Ha, nanti bo nok. Oh, ya. Ha. Betul? Ha, betul. Bagus, Aina. Ha, okey. Sedak tak ya kijo hari ni? Heh, oh, sedak. Sedak tidur. Oh, tengok cerito. Kaki lagu ni. Sile kaki nah. Oh. Ke tadi oyok tok suak. Mari lambat tadi ke? 5 minit lagi nok balik boh. Tahu nok balik dah ni. Lepah tu tok wak kijo tu pasir banyok besar tu sapo nok akak? Aina oyak, Aina angkat. Bilo maso Aina oyak? Syah suruh main. Eh, bapok tengok buduh ke? Tahu. Bangun wak kijo, 5 minit lagi nok tutup keda dah ni. Kenapo wak kijo sikit hari ni? Pulok. Ha. Tadi malah lah. Ha. Koyok papa yo tahu. Make gaji buto. Tadi suruh gitu rehat. Pelik. Kiro gitu gi ni. Ha. Buat molek sikit. Buat molek. Balik. Eh?